Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye cyangwa mwiriwe, bivanye naho muherereye cyangwa n'amasaha muriko mukurikiranira ko ino mbonesha kure. Tujuni KP1, imbuto itewe n'iyimera urukundo mu bantu. Novuga ati aha turi Gitega, ni capitale politique, igihugu n'u Burundi, turi muri Afrika. Je nitwa Nduwayezu Blaise, ariko kandi kubera yuko nsanzwe nkora umwuga wo kuririmba umuziki, unyita N Blaise. Ego. Reka uwundi ngaha. Jewe nitwa Bazishaka Donatien, nkaba ndi umwe mu bagize group Regimo Music. Yes. Regimo Music, Regimo n'akantu bisangije, mbega ko Regimo kagasigurike? Regimo Music ni kuvuga umugwi ukorera mu bikorwa mvabwenge. Ego, kandi mu vyo dukora byose ni kuvuga turakora, turasohora indirimbo, tukaririmba music live, ariko kandi turakora n'ibindi vyose byinshi bizanye n'umuziki. Ego. Jimo, ako kantu Jimo si ubwa mbere ndakumvise, ariko karafise ico gasigura. Ego, no, ni mu Kirundi ni amahasa, ariko Regimo Music ni umugwi usanzwe uvuza umuziki w'ikibiriraho, umugwi uriko urakorera mu bikorwa mvabwenge. Ntimuri amahasa? Oya, ntitura amahasa, ariko akazi kaduhaye izina ry'amahasa. Tugitangura, abayemusi bari bafise ikibazo gikomeye cyane, kubera je na mugenzi wanje imico yari imwe, ukwambara uko twambara kumwe niko vyame kuva kera. Hageze rero mu birori, abayemusi vyarabagora kuduhamagara cyane, kuko nta zina twari dufise wapi kabisa. Twe twagenda tuvuza umuziki nk'abantu bawuvuze, mugabo umuyemusi umwe ahantu haraho ku masi muri 2013 arava aravuga ati: "Bajya abantu nzoza ndabahamagara amahasa Regimo." Tugezeho akavuga ngo "Les Regimo", ngo mu performing. Twe tuba turavuga tuti iki abantu batubonamwo batwita, reka tugumye iki nyene, nta n'irindi zina twiriwe turarondera, tuba tugumya Regimo, tuba dushirako music. Kabisa. Yes. Mwaserukiye aba diaspora, muri aba diaspora, muba mu gihugu ikihe? Twe tuba mu gihugu c'u Burundi, ariko kandi diaspora dufise partenariat, turakorana cyane, kuko kuva muri 2017 nitwe twakoze album yabo, indirimbo yabo nyene aba diaspora. Kugeza n'uyu munsi turacabanira dukora indirimbo zabo. Nico gituma kenshi mu bikorwa byose baba bariko barakora, twebwe tuba dukenewe kugira ngo tubandanye dufashanya muri bwa bumwe. Ego. Aba diaspora n'abantu bakunda igihugu ciza cacu c'u Burundi. Mbega akantu keza umaze kubona bamaze kugukorera, bamaze kugufasha, ukavuga ati "Les diaspora mwubahwe, mukoze ikintu ciza", ko barakana? Oh, sije gusa, si jewe, muri rusangi raba nka kino gikorwa kiriko kirabere ngaha, iyi événement yitwa Inkingi z'Imbona Kazoza, aba ariko barahiganishwa impano. Uretse ko twereje mu music baduhaye akazi déjà kuza kuryosha bino birori, nawe wibaze bano bantu bariko barahiganwa, ubaye ugize amahirwe agatsinda aronka amafaranga. Nawe wibaze abantu biyumvira ikintu nk'ico, bigatuma abana b'igihugu baronka amafaranga, n'abantu beza cyane. Kandi turasanzwe tubizi ko aba diaspora benshi bariko barakora ibintu ngaha, bariko barubaka ibintu byinshi ngaha. Sije gusa rero, uretse ko bagize ibintu ngaha je ndonka akazi, ushobora yuko abandi bose ugwaruka turiko turabihombokeramo. Hariho benshi bagiye bavuga ngo hariho abiyandikishije barabakuramwo, we ibyo woba ubizi kwiga? Nta biyandikishije bakuyemwo, ahubwo gusa nibaza yuko bakuwemwo n'ukuntu baterekanye neza ingene uwo mwuga wabo, izo mpano zabo zishobora kudukura ngaha uyu munsi turi, zikadushikana ku mbona kazoza. Kuko abantu benshi bihenda, ugasanga nk'umuntu yaciye akora ibintu bitandukanye n'ivyo. Wewe niba wewe ukora utugenegene, niba wewe ukina comédie, erekana neza ingene iyo comédie yawe, mu vyo uriko urakora, uhamagarira abantu gushika ku mbona kazoza. Nico gishobora kuba cabakuyemo. Nta muntu n'umwe bashobora gukuramo, ntivyokunda noneho. Hariho abidoze babiri, hariho abantu bazwi nk'abaririmbyi ngaha Gitega, hariho uwitwa Shitumemba, hariho n'uwundi mugenzi we, bavuze ngo bariyandikishije bacabwira ngo mwe ntimurimwo, kandi bari bamaze kuza no ngaha kuri terrain, ntibashitse no kuvuga mu gice ca mbere co gucagura abashobora kubamwo mu baririmba. Bo bibaza ko byaba byagenze gute? Jewe ntaco nzi ico vyaba vyavuyeko, mugabo akenshi abaririmbyi bamwe bamwe barafise ingorane imwe y'ubusitare, novuga ko ari ubusitare. Kubona ikintu ukanka kugikora hakiri kare, je ndavyibaza ko bishobora kuba birimo, kuko nk'umuntu ashobora kuba yiyandikishije ejo, uyu ntashobora kubamwo, kuko hari ikiringo batanze cyo kwandika, hariho n'ikiringo batanze bongeye ko baranabongeye. Ni kuvuga rero utiyandikishije hakiri kare ntiyovuga yuko ari diaspora burundese yari ikeneye abantu baza guhiganwa, yoca yongera igaca ibakuramo. Donc ntihagire abantu baza gutukisha diaspora burundese ngo yabakuyemo. Ariko nariko ndavuga yuko kugira ngo umuntu ave mu ihiganwa, ikintu ca mbere, utiyandikishije honyene ntuburimwo, batabonye izina ry'iwawe ntuburimwo. Ntibisobanura ngo uba wiyandikishije nabi cyangwa ntavyo wakoze. Ikindi naco, uri wiyandikishije, hariho ivyo bita preselection. Barabanza bakaraba neza yuko ivyiyumviro vyawe uzanye ari ibintu bizodushikana vy'ukuri ku mbona kazoza. Iyo rero ivyo bitagenze gutyo, wewe uvamwo hakiri kare, cyangwa se iyo ucerewe, hari umuntu acererwa akaza biheze, acerewe akaza biheze, ntibaca basubiramo ngo nuko ngo ari umusitari, kuko ntitumenya ngo ni umusitari, kuko ubu twe turiko duhaguruka n'imbona kazoza. Imbona kazoza rero ikeneye abantu bakora. Twebwe dukore, tuve hasi, dukore bigishoboka. Ego. Ubona nko muri 2040, ubivanye n'abadiaspora mukorana, ubona uzobugeze? Oya, twese ni gushira ingufu hamwe tugakora. Abadiaspora bazana ubwenge, bazana iyo mitahe, hama natwe dushire hamwe, dutange izo nguvu, dukore. Nta kibuza 2040 tuzoba tugeze ahantu atari nkaho turi uyu munsi, kuko nimba abantu bose turiko turavuga ati dukore, ni ukuvuga nimba turiko turakora, ejo hazoba ari heza cane, yes. Ambega wewe uriteguye yuko abadiaspora bazova bagutwara hanze, hanyuma tukaguhomba? Bantwara hanze namayo, abantu batari babizi, namayo. Wewe rero uri mu diaspora? No twama twagiye kugaragaza iyi impano nyene, tugenda tugaruka, nta n'umunsi n'umwe turigira twifuza kugumayo. Wapi, ntibazohava bantwara. Impano yanje irantwara hanyuma ikangarukana, nta gikangitse kirimwo. Twebwe tugenda nk'abagiye gukora akazi, hanyuma tukagaruka. Abantu batari babizi, i Buraya, Afurika, Oceania, Aziya, n'aha n'aha, twama twagiye ku kwerekana umuco w'igihugu cacu, hanyuma tukagaruka. Twifuza yuko igihugu cacu kizotera imbere natwe turi ngaha, ntibavuge ngo twaragiye kugira turabe ukuntu gitera imbere. Mugabo tutibagiye no gushimira abagiye bakagumayo, bakaguma bagaruka, ari nabo baba bari ngaha bazanye iyi event y'imbona kazoza. Rero merci, dushire hamwe dukore. Uri hanze, wagiye akagumayo, kaba ariko arakora, agarukane dukore. Ariko natwe tugenda tukagaruka, urabona ko ari sawa, baje tuyadukorana bikagenda neza. Wewe uryoherwa ugiye ko mu diaspora azogumayo hari? Ega nta mu diaspora agumayo. Bose, aba diaspora bose bariko baragwanira kuza kubaka igihugu cabo biciye kuri iyi diaspora burundese. Barasigurirwa bakumva yuko Uburundi ari igihugu ciza, na cane cane kandi iyo bagezeyo barabimenya ko ari igihugu ciza. Mu Burundi niho honyene hari amahoro n'umutekano, uretse yuko hariho bamwe bagenda hanze bagaca batukisha igihugu c'Uburundi. Mu Burundi niho honyene hari imfungurwa ushobora gufungura ukaryoherwa. Mu Burundi niho honyene ushobora kuvoma amazi ugatera uyanwa, mugabo ahandi ubanza kuyahingura. Rero nta mu diaspora yagiye ngo azoca aguma hanze. Bose bariko bagwana baza kubaka igihugu cabibarutse. Ari naco gituma na jewe ngiyeyo sinogenda ngo ngiye kugumayo, ahubwo nogenda nkazana ibikenewe kugira ngo Uburundi bwanje ndabwubake, bube Uburundi bw'akarorero, Uburundi buteye imbere, Uburundi burimwo ibikorwa vyiza vy'iterambere, yego. Akajambo kawe kuri nyakubahwa perezida wacu Varisito Ndayishimiye, kumbure yazanye kino kintu c'imbona kazoza. Mujama w'ugwaruka no gusonerwa, mujama w'ugwaruka no kubaha umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, uca wumva yuko ari umukuru w'igihugu nyene. Twebwe nka Regimo Music turamushimira cyane, kuko dukora ibikorwa vyacu twisanzuye kubwo wa politike nziza we n'umugambwe akomokamwo bariko bashira imbere, bigatuma amahoro n'umutekano bitsimbatara mu gihugu, hama tugakora ibikorwa vyacu tumerewe neza nk'ugwaruka. Rero mutama, aho uri hose wubahwe. Gira ko ushimira n'aba diaspora bakoze kino gikorwa kidasanzwe. Turashimiye diaspora y'u Burundi, duhereye ku murongozi wayo mwa kino gihe, Samuel Ndayiragije. Twakoranye na diaspora y'u Burundi kuva muri 2017, niho twasohora album ya mbere ihayagiza diaspora y'u Burundi. Rero kugeza n'uyu munsi turacari en partenariat. Turashimira umu diaspora wese ahari azi yuko Regimo Music ari umu partenaire wa diaspora y'u Burundi, kandi n'uyu munsi tukaba tugikorana neza. Icyo dushima nuko iyo bagarutse bibuka ati hari abantu twakoranye kuva kiriya gihe, ibintu bikagenda neza. Twavuga ngo respect à la diaspora burundaise. Umurundi wese akorera mu mahanga cyangwa mu mahanga ahari akaba yitaye igihugu ciwe, twebwe nka Regimo Music tuvuga tuti aho uri wubahwe. Umukuru w'igihugu niyubahwe cyane. Uwo si ndiko ndavuga, ni Ndayishimiye Evariste, nyene icubahiro, niyubahwe cyane kubera ni umujama w'ugwaruka, ni umujama w'abajene. N'ibi turimwo nuko yavuze ngo turakeneye mu mbona kazoza, turakeneye yuko mwaka wa 2040 hazoba hari iki, mu mwaka wa 2060 habe hari iki. Iyo atabivuga ntabwo twari kuba turi ngaha. Ni kuvuga nabo aba diaspora bariko baraza gushigikira iciyumviro ca nyene icubahiro, niyubahwe. Rero ahari Imana ibandanye imuhangaza, imwongere amagara no kubandanya yiyumvira ibindi vyinshi ashobora gukorera urwaruka. Ego. Kumbure akantu woshimira aba diaspora batumye mushobora gushika ngaha muva i Bujumbura muza ngaha kugira ngo namwe mushobore kuba imbere y'abandi bantu mugira ico mushikirije. Aba diaspora nabo nyene nibubahwe, kuko kuva 2017 turiko turakorana, nta tunenge turigera tubatora, ariko nta nubwo bo batora utunenge, uko biroroshe kutora akanenge umuntu muri kumwe, mugabo umuntu mutari kumwe mubonana mukumburanye. Nibubahwe ku bikorwa vyinshi vyiza bariko barakorera ngaha mu Burundi. Hari inyubakwa nyinshi bamaze kubaka ngaha mu Burundi ziriko zirafasha igihugu c'u Burundi. Ubu naho bazanye inkingi z'imbonakazoza kugira ngo iri higanwa kugira ngo rishigikire abantu bafise impano. Ibi byose birubahwa. Ibaze nawe, burya ndazi neza ko ata mu artiste yari bwigere atunga imiliyoni 3 ngo azifate mu ntoka zikabakabe. Mugabo uyu munsi, ejo na hirya y'ejo barazitahanye. Ubu aba artiste bagiye kubaho batunze imiliyoni 3 ku babaye uwa mbere, imiliyoni 2 ku babaye uwa kabiri, 1 umuriyoni ku babaye uwa gatatu. Urumva ko ivyo ari ibintu vyiza cane, nibabishimirwe rero, babandanye bakore, Imana ibandanye ibaja imbere. Ego. Wibaza ko umunyamerika azoza ngaha mu Burundi akavuga ati nje muri diaspora burundaise, nanje nzosubira muri Amerika mvuga ati mvuye muri diaspora Burundi, ndatunze, merewe neza? Wibaza ko azoba ari mu mwaka uwuhe? Biranyaruka gose, kuko igituma turi ngaha turiko turabwira abantu, tubahimiriza. Erega imbona kazoza simpaka ngo bishike ngo muri 2040, imbona kazoza simpaka ngo bishike ngo muri 2060. Imbona kazoza irashobora kunyaruka mu gihe twebwe ugwaruka twobishiramwo ingufu, uko twebwe nyene twe turi inkingi z'imbona kazoza. Je mbere nifuza yuko nko mu myaka 5 iri imbere abantu bo muri Amerika, abantu bo mu bihugu bigiye bitandukanye nabo bazoza baza kuba ngaha iwacu, baje kurahura ubwenge, bagenda bavuga ati natwe tuvuye turaba diaspora, bavuga mu bihugu byabo. Yego. Tubashimire umuntu ari muri Amerika atuma kino kiganiro gishobora gushikira abantu badasanzwe, ugira akaja mu mbwiye, bamwita KP1. Yubahwe cyane, yubahwe cyane, Imana imuhezagire, nabandanya ahereze akazi ugwaruka. Ndabona yuko namwe muriko murakora, uko muriko murakora rero nibaza yuko umuryango wanyu nawe uca umererwa neza, nawe nahezagirwe. Nawe akajambo woshobora kubwira umuntu atuma kino kiganiro kiba, bamwita KP1, ari muri Chicago muri New York. Ah, Tama wubawe cyane, respect kuba waremeye gufata amafaranga ukaduha ko natwe abajene, ukaduha akazi tukaba dukora ibiganiro kuri televiziyo watanguje. TV1. Wo respect musaza, sinari ko ari we ushiramo imitahe Regimo Music. Tuvuze tuti respect, tunezerejwe no guca kuri uru rubuga rwanyu, ariko komeza mushigikire abana b'igihugu, muduha akazi, turi kumwe bizoshoboka, Uburundi buzotera imbere. Tubashimire. Murakoze cyane. Nta kantu nibagiye woba wibagiye kuvuga? Oya, nukuri kuzima ntaco wibagiye. Usanzwe uri umu journaliste kwanza professionnel, uri umu professionnel déjà, naco ushobora kwibagira. Murakoze. Merci. Nta kantu nibagiye woshobora kuvuga noba nibagiye? Nta na kimwe wibagiye, ariko kandi nje nagira ngo ntange adresse. Abantu bakeneye Regimo Music barashaka kuturonka ku nimero za telefone 79 742 884, 68 15 25 84, canke bakaja ku mbuga ngurukana bumenyi bandika Regimo Music, barashaka guca badutora vyoroshe. Merci. Murakoze cyane. Reka tubashimire mwe mwadukurikiranye, dushimira nabo bameye kuduha ikiganiro. Nibaza ko ari aho ubutaha tuzoba dusubira. Twongera dushimira abantu bose bafashe uno mwanya wo kudukurikirana. Novuga ati aho muri mwubahwe. Turashimiye n'abadiaspora bari mu bihugu byo hanze bemeye kuvuga ati reka dufashe Uburundi biciye mu mpano z'Abarundi. Aho muri mwubahwe, tuzoba dusubira. Mwese badukurikiranye, naho ubutaha. Bye bye, merci beaucoup.